Bo khe Churachandpur ni public rao, bo India government ni sipai phung ya, para ni brouh se bo, training ripaimo no ha. Miya khe bo gondogol pho training riyagmo rao. Bo, brao original slái phung ya, banangmo se bo mphang ni banangmo rao tuipai tong. Ro government ni, India government ni, Manipur government ni sipai keha bo kroi, sudu para ni brouh bai, para ni brouh se bo, pa dress thukhaoh ye, check post khe khaoh ye, jota moja ur jai khe, purbe ni sipai dei khe khe khaohmo. India government ni republic khe thanng ya ba, bo private khe thanng ya phai. Aro le brouh bang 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 ya samai ya, aro le brouh bang ra mani se ya je, jang msuh msuh pah se pouh pouh khaoh tong. Bo watoi phai tha mi, mat pesa wa ma tang tong ou, tikling tong ou. Brouh bahcha tongnai khe, ang samo miya khe pho samo, blung brouh pho maha ma se blung brouh pho tong ou. Bo dress ka tongnai rao khe bo khe brao ni. Nai nai di bo brouh bangmo, jang bai jang bai pah se bung sahka pho are pho, tola pho are pho. Purbe ni brang se chung no state keha khe khaoh khaoh lanai. Ye ro bason de omo tong, kau sakhlaimo pho tong ou. Je ro houhgra potaka tuisanai bung no are sa ou, chung ni tre le Manipur bai le pang ya, purbe ni keha state khaoh khaoh lanai ye kauma samo tong ou. Abo le nang mchinai ya ba, ang abo no khnari si ya. Je bo net ma nang phnuh nai nang joto